yŏng ah. Ñu thâo sĭt, kâo thâo lĕ, yua dah ñu nao pơ Geneva ta sang bưp. Anŭn kơđai kŏm khur lĕ ta mŭt Yuan. Mơ̆ trong khi lĕ ñu djă pơ Yuan. Pơ anai pap ñu ơi, čô ơi tơña dơ̆ng pơ sa dơ̆ng. Pơ lăm thŭn 2001, pơ anŭn ơi Mơtut dŏ pơ ih anŭn ơi ñu hiư̆m pă tơlơi dưi ơi khua Wiam Thom kơ sa hlâo ñu pơtrŭn tơlơi ur krao anŭn pơ ơi Mơtut ƀu ƀuh pơtrŭn yua hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ơi. Mơi, kâo lĕ ƀing mơi ƀă hă? Nhân quyền mơi. Tiăng ƀuh rup. Mơi nao ur tơ quốc hội. Tơbih kơ tơjuh boh tơlơi thăp. Tơlơi 700 čô mơnuih. Mơi nao ur tơ quốc hội. Lĕ pơ Việt Nam, pơtrŭn hơdră pơ Việt Nam dih lah, pơtrŭn hơdră pơ Việt Nam dih lah, 2001 anŭn. Mơi ƀu hmâo pơtrŭn ôh. Mơi thâo, bruă anŭn. Rŭng ñu ƀôn sang yua kơ bruă anŭn yơh, một số adơi ayŏng ta Campuchia. Wơ̆t kơ ama Čam. Ƀu čang rai čar Mi ôh, lĕ phao kơtuang truh laih. Tih pơr hmâo laih, sĭt ang tih jăp hmâo laih, blah Yuan yơh. Anŭn ƀing ñu ƀu čang rai ôh, ƀu čar Mi anai. Tĕ ih kiăng thâo tơña Ama Pel, Ama Pel dŏ hơdip tơm anŭn. Ama Tut nao pơ dih, wơ̆t nao tòa đại sứ Mi, Ama Tut dŏ anŭn tlâo hrơi. Ih dah hmâo tòa đại sứ Mi nao tơm, rơgak yơh. Ta sa, anŭn wĭt hră ta anŭn mơi hmâo gơyut, mơi nao lúc tổng thống Bush. Mơi hmâo gơyut, pô anŭn Bộ Ngoại giao, ñu thân cận hăng mơi. Anŭn mơi đề nghị kơ ñu, ñu nao tơm. Ñu ƀuh yơh, tơlơi tơnap ană čư̆ ta pơ Campuchia anai. Anŭn ñu laĭ hlơi pô či nao čar Mi anai čih hră yơh, ƀing ama Čam ñu čang čih anăn ôh ñu. Laih anŭn, ơi đại tá anŭn, lah, lĕ anăn ñu. Brơi djai lĕ mơnuih kơ lĕ mơi nao dŏ rĭm ñu. Kơ anŭn yơh, ba nao bum nŭ, ba nao sum ao, ba nao prăk ƀu kiăng mă ôh. Anai ƀing anai anŏ Yuan. Lĕ pioh hlơi bum nŭ anŭn či dlăm kơ Ama Tut gơ̆. Lĕ lah. Sa tơ lĕ anŭn, truh rơnŭk Ama Pel nao, Ama Pel lĕ mă bruă kơ Ama Čam anai, lĕ ngă cận vệ Ama Čam. Ih ƀuh Ama Pel, Ama Pel kơ thâo rŏ dŏ anai. Kơ ñu thay vì đó nă, ñu kơplŏng hrơi hlâo. Anai, ih ƀuh kơ, tơlơi ƀlŏr, Ama Čam anai ƀlŏr tăng tĭt. Anŭn, mơ̆ng hơdră bruă ta. Ta anai, nhân quyền ta, ta anai, hăng tổ chức, rơma djuai ania ta anai. Mơi ƀu kiăng pơrŭng hăng ană ƀôn sang pơ dih ôh. Hăng mơi pơrŭng ră anai ih thâo, mơi pơrŭng hăng quốc tế. Hăng quốc tế thâo anai, ur ƀôn sang ta dih, rê, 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 rê. Ih đuaĭ pơrŭng pơbra anai, mơ̆ng anai đŏng tơlŭt kơ čô, tơlŭt čô đŏng hlơi ngă bruă kơ gih. Mơi mă bruă đi dơ̆ng 2001, mơi nao truh pơ Liên Hiệp Quốc. Mơi nao truh Liên Hiệp Quốc có thể tới năm chết, xem cũng khoảng 200-300.000, 200-300 người. Tơ diam dra, tơ hơi, tơ mơi. Ta dua mơi nao dơ̆ng lĕ, về văn hóa Liên Hiệp Quốc, trong nó có tơ nao, wơ̆t Ama Tut mơ̆n. Lĕ mơi nao tih. Mơi hmâo rơdêh đàng hoàng. Rơdêh anŭn mơi lĕ brơi ƀing arăng pơdih mơkra brơi rơdêh kơ mơi tông čing. Anŭn ră pioh hla kơ ba sắc đỏ. Mơi laĭ, ôi, mơi yua hla kơ mơi anai, mơi mă hla kơ mơ̆n, klum hĭ tơ ba sắc đỏ anŭn. Tơlơi brơi rơman čum bơnuh ñu anŭn. Mơi yua lĕ čing mơi tơnăm tam, lĕ tông čing, adoh pơm tam mơ̆n. Prăk, lĕ mơ̆n. Yuan dơ̆m ƀing Yuan đĭ rơdêh mơ̆n anŭn, khua ñu lĕ, ƀu djơ̆ rơdêh kơ rơdêh, ană čư̆ siăng trŭn mơ̆n anŭn. Gru ƀing pơtrŭn kơ, rơbat jŏng kơ, anai rơdêh ƀing ñu anai anai. Mơi rơbat jŏng hmâo mơ̆n, đĭ rơdêh hmâo mơ̆n. Tông lĕ čing, adoh pơm tam. Itu là văn hóa quốc tế. Ti New York. Mơi nao pih. Ƀing mơi thâo ƀu nao ôh. Nè. Pơ anai mơi nao ur pơ anŭn, quốc hội dih anŭn. Ñu ƀu čang mŭt mơi leh mơi kơwĭt tơ ñu nao. Djă anai čing, djă anai gơ̆n ñu. Ƀu djơ̆ mơi ƀu čang lah. Mơi kiăng kơ ñu wĭt hrŏm. Ñu ƀu kiăng. Bơ anai hơdră, tui ta ƀuh hơdră ta tơ mă bruă hơnai lĕ ayŏng adơi met wa ƀôn sang ta lĕ anŭn tơlơi dŏ ur krao ƀôdah tui ih ƀuh hơdră anŭn ur krao thŭn 2001 anŭn añ ñu hmâo tŭ yua mơ̆ hă, ƀơi anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hă, ƀôdah soh ơi. Yơh, 2001, 2004, và cuối cùng 2008. Yơh. Yua kơ bruă anŭn yơh mơi tŭ djă pioh hơdră bruă anai kiăng kơ báo cáo lên trên quốc tế. Ai, lĕ anŭn ta nao. Ta anăm lĕ kơ tơluh ƀôn sang ta sih ƀing duyên lĕ anŭn ngă yơh, ngă yơh, hmâo lĕ lah, ngă yơh, ngă yơh. Mơi ta hmâo lŏn ia, ƀing mơi lĕ khăp lŏn ia dih. Mơi yua ih nao pơdjai ih pô. Kâo brơi kơ thâo, anăm pơhiăp ôh lĕ anŭn. Pap kơ ƀôn sang ta, pap kơ amĭ ama ta. Pui hua ƀơ̆ng, anai đa či ngă ngă yơh. Ơi Adai mơ̆n ta, hlô anŭn kơ lĕ. Ta tơnap ñu mă hră ñu lĕ. Jing tơnap. Anăm kơkuh rơkâo, anăm anŭn huĭ kơ tơnap. Rơkâo bĕ mơ̆ng Khua Yang Adai Ama ƀing gih. Ñu mơnă djru ƀing gih. Anai kâo brơi đŏk hră anai. Tơ ŏng čang đŏk brơi anai, kâo brơi đŏk hră gua anai. Kâo blang kơ arăng. Tơdah gih hmâo bưng ai prŏng gih đaŏ gưt kơjăp. Tui gih ngă bĕ, tui hơdră bruă Khua Yang Adai Ama, mơnă brơi bưng jơnap kơ ƀing gih. Hơdră bưng jơnap. Arăng ƀu thâo hluh, arăng đaŏ kua lua đôč. Kâo tui kâo mŭt dơlăm mă hơdră bruă ñu pơhiăp. Yơh soh kâo kơ thâo hluh mơ̆n. Anŭn kơ rơkâo kơdrưh jua Adai mơ̆n. Pơbă brơi kơ kâo, pơhluh brơi kơ kâo kiăng kơ thâo blang. Anŭn. Yua kơ bruă anŭn čô. Kâo thâo anŏ gih tơnap, kâo ƀuh mơ̆n anŏ gih dleh. Samơ̆ mă anŏ dleh bĕ, đah pơ ta hmâo anŏ jơnap. Mơ̆ng tơlơi adoh mơ̆n anŭn. Tơdah ih djai hrŏm hăng Yêsu, ih brơi ngă khua tŏm ñu. Tơdah ih añ kơ tơnap tŏm ñu, ih mơ̆ hơdip tŏm ñu mơ̆n. Yua dah anai lĕ ơi, bơni ih lu, yua dah kâo ƀuh anai lĕ kơ bruă ƀôn sang ta anai, mơi lu kơ tơlơi rơngot biă mă, mơi hơơi ih ơi ah. Yua hơget ih thâo mơ̆? Ơi Adai brơi kơ ta ƀu hmâo hơdip hlŏng lar ôh. Yua dah ƀrư̆ thŭn tha, ƀrư̆ tui kơ mơi ƀrư̆ tha tui, ih ƀrư̆ tha tui yơh. Tơdah mơ̆ng kơ bruă lŏn čar ta anai lĕ, sui thŭn tai hrơi. Anai ñu sĭt nik, ta ƀuh ta tơlơi rơngai ơi ah. Yua anŭn yơh kâo mơi ană čô ih anai, wơ̆t kơ rơnŭk hlâo dih ană čô kiăng tơña anai, ƀiă đôč, kâo pap ñe, pô mơ̆ng ih ơi hă. Anŭn tơña anai lĕ mơ̆ng rơnŭk hlâo dih ih ƀăm ñul hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta pă plơi wơ̆t pă Thái anai. Dŏ đing kơ bruă ơi Mơthom, Wia Mơthom lĕ, hăng ih ƀăm ñul anai lĕ. Yua hơget rơkŏt Wia Mơthom nao pơ dih lĕ. Truh čar Mi dih pơ ơi khua ih ƀăm ñul lĕ, ñu ƀu truh nao hiư̆m pă. Tui ih ƀuh, ih thâo mơ̆ hă, triă ih ruai pơ čô ih mơ̆ lăng. Tui anai. Năm 1974. Ih ƀăm ñul čih hră kơ kơnuk kơna Mi. Anăm ih nao Mơthom. Tơ ih nao truh pơ dih. Ih brơi hră mơar anai, lĕ ñu čih mơ̆, čih Mơthom đại diện kơ ñu. Ih ƀăm anai hră anai pơ čar Mi. Samơ̆ truh 75 anai lĕ. Jing hĭ tơlơi rŭng lĕ, ñu 74 rŭng lĕ, ñu pơ Kampuchia dih. Ta anai 75 ta. Anŭn anai mơ̆ng anŭn lĕ. Ñu yua ơi Mah Ni, hră giới thiệu ơi Mah Ni lah. Anŭn jing hĭ ñu ƀu ba anŭn ôh hră anŭn. Lĕ ñu ƀuh lĕ tơlơi rŭng răng ñu păt wĭt mă kơnơ̆ng kơ mŏ ih đôč. Ơi Mah Ni kơ ƀu mă ôh, ơi Mah Ni kơ đuaĭ anŭn ti anŭn anih Prang anŭn, tòa đại sứ Prang anŭn, samơ̆ lŏ arăng anŭn lĕ ƀu hmâo kơ dơ̆ng tah. Jing arăng pơdjai tơ mŏ tơ ană kơ hlâo tơ čô tơ čĕ kơ ƀiă abih tăm. Ƀing anŭn rơgŏ lĕ Khmer Đỏ lah. Pơdjai dih, pơdjai dih. Anŭn anai truh anai ñu mă anŭn hră đại diện anai ñu lĕ Mah Ni, kâo anai yơh jing pơala brơi kơ Mah Ni rai pơ čar Mi anai. Anŭn ñu rŭ mơdơ̆ng, ñu ngă hĭ foundation. Anŏ kơ lĕ Ksor Tañ čih hră kiăng nộp prăk lah. Anŭn. Anŭn jing ñu ta mơ̆ rŭ mơdơ̆ng ta anŭn mơi mŭt hrŏm ñu mơ̆n. Anai, Ama Tuôt anai, abih bang ƀing mơi nhân quyền mơ̆n, mŭt hrŏm ñu mơ̆n. Mơi ƀing dah ñu mơ̆, hơdră bruă mơi ƀiă mơ̆n. Samơ̆ ñu anŭn, anŭn yua kơ prăk. Kơ dah đơ̆ng ra một tổ chức anŭn lah, brơi mơi pô djă prăk riêng. Ñu lĕ gleh đơi, ñu lĕ. Anŭn mă prăk anŭn pioh hlâo pơ ñu ƀang ñu mơtam yơh, tơm prăk anŭn pioh, pioh, pioh pơ ñu. Tơ kiăng ñu rut mă, kiăng ñu rut mă. Ngă lah. Kơ dah mơi ƀuh mơ̆n anŭn anai, kâo dua gưl kâo nao. Ñu brơi kâo tuh prăk, kơ dah kâo čem pơ ñu lah. Lŏ. Dŏ čơđai lŏ. Lŏ jing ñu lĕ ƀuh mĕt ah. Anai ih mĭn, kâo lĕ kâo snei, nô, kâo iâu anăn ñu, kâo iâu mă thom, kâo lĕ, anai lĕ kâo. Hiư̆m. Tơl dah ŏng tui kâo, kâo čong, ƀĕ čơđeng đai anai kâo. Dah ŏng tui kâo. Ih kâo mâo phara lah. Samơ̆ ñu khăng khăng kơ lĕ ñu mơ̆ kiăng kơ prăk kăk đa anai anŭn ƀu kiăng ôh mâo thư ký, tổng thư ký djă prăk. Arăng tê sĭt hệ thống tổ chức một tổ chức lĕ brơi mâo tổng thư ký và mâo tài chính anai arăng tê ƀing anŭn yơh. Tê lĕ pô khua čang anŭn, ƀing tổng thư ký hăng tài chính anai yơh ñu rut ra prăk, kơ tơm prăk, tơm prăk. Lĕ tơm prăk rơbeh, tê ñu kiăng wĭt, mă tŏ tơ kar kaĭ anai. Rĭm đôč hyu mơ̆ rut prăk. Human right mơ̆ng kơ ñu. Tê nao tê tơm rơbeh, rơbeh ñu ƀơ̆ng anai. Ăt tơpuĭt kơ mơi tơma. Ok, bơni ih lu. Ƀơ̆ng tơm anai, pĕt tơm anai, đih tơm anai, pơrai tơm anai, tơm anai. Kơ mâo hră list đàng hoàng kơ. Anai anŭn, čô ih anai kơ ƀu djơ̆ pơ bruă kơ lĕ dơ̆ng. Bruă anŭn lui čai. Kơ bruă lĕ, anŭn, yua hơget anŭn, ơi khua Wiam Thom ñu dưi mơ̆n tŭ bơnai ñu ƀơi anŭn ih ƀham ñuôl ñu ƀu dưi tŭ kơ lĕ anai mơ̆t lĕ rŭng hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Yua kơ tŭ tê. Yua kơ mă thom hăm čang kơ ñu jing pô pơ ala chính thức. Kơ ană hơkrŭ ană FULRO ră lĕ, hơkrŭ FULRO. Ñu yơh jing khua FULRO. Ih klik kơ Ksor, ih ƀuh mơtam ñu čih pơ anŭn, ñu pơhiăp pơ anŭn. Ih tơdua mơ̆n anŭn, tơdua ƀơi YouTube mâo ƀih. Pơ anŭn, pơ kơ bruă, yua hiư̆m ƀai anŭn, sang anŏ, anŭn, ih ƀham ñuôl ƀơi dih tơbiă anŭn ƀơi pơrơngiao dih, hơčâo sang anŏ, Wiam Thom dih, dih truh pơ dih hiư̆m pă lĕ. Yua dah tơ anai, ama Thom lĕ, kơk lĕ, ñu nao cứu, ñu thâo ƀuh lĕ tình trạng anai, ñu nao cứu lŏ, ñu ƀu cứu ôh, anŏ ơi mơhni gơ̆. Ñu wĭt kơ ơi mơhni nao anai jing, ñu mâo mâo dưi ngă bruă dơ̆ng tah. Anŭn jing hă? Gơ̆ lĕ jing tơ lĕ hăm tam lah. Anŭn jing ơi mơhni gơ̆ mâo lŏn nao đuaĭ nao pơ tòa đại sứ Prang lŏ ră truh lĕ, lŏn arăng ji tơ mŏ tơ ană tơ čô čĕ gơ̆ mŭk lŭk tam. Pap ñe. Tơdah ih kiăng kơ thâo sĭt, yua hrơi ih pơhiăp tơ mă, nô, kơnai mă tuôt. Mă tuôt ñu thâo ngĕt mơ̆n. Kơ tơlơi anŭn, ih tơdah mơi lĕ pơthâo ƀing lĕ, kơ bruă anŭn. Kơ ñu ƀu mă, yua hơget ñu ƀu mă. Anŭn yơh ră anai hĭ anai đe ƀôn thuôt nĕč kơ ta. Yua kơ ƀu mâo pơtlaih brơi ơi khua mơhni. Anŭn lah. Samơ̆ yua ta kơ ta, mơ̆ng anŭn lah mơ̆ng kơk ngă. Ñu anŭn, cái tổ chức ñu anŭn gọi là foundation. Mơi mĭn nao hrŏm yơh, nao sa prăk, sa lăn, sa dră nao anŭn. Sa ñu plêu lăm kơn. Nao abih bang mơi mơ̆n tơdah đuaĭ abih. Anŭn mơi jing mơi đứng ra tổ chức nhân quyền, gọi là Montagnard Human Rights Organization. Mơ̆ng anŭn mơi mâo văn phòng đàng hoàng, lĕ mơi mâo prăk chính phủ brơi kơ mơi lĕ 500.000. Kiăng đứng ra tổ chức anŭn. Anŭn ƀing ñu rao rin tơm lĕ mă tuôt lĕ kâo lĕ anŭn mơi ƀơ̆ng abih prăk anŭn. Tơm blư̆ đa brơi prăk mơta kơ ta. Ih ƀuh. Kah ñu lĕ kơ ta mŭt Yuan, ƀing ñu mŭt Yuan, ñu djă ba Yuan. Mă thom. Nguyễn Văn Ái đó. Nguyễn Văn Ái Yuan ñu ơi. Yuan. Nguyễn Văn Ái anai hrŏm ñu, ñu ơi mŭt Yuan. Yuan ñu lĕ ta. Djai biă ta lĕ. Mă tuôt kơ nao lĕ, kơnơ̆ng kơ gơ̆. Lĕ tơ̆ng pô djru kơ anŭn nao tơm. Nao dih bưp mơ̆n. Tơl pô dih ta pô lŏn ala đôč. Rŏh ta čô Yuan đôč, anŭn lĕ ta čang, ană ƀôn sang ta čang ơi. Yơh lah. Ƀu hmâo anŏ soh. Ană ƀôn sang ta dŏ čang hơčô đôč, rŏh ta ƀu djơ̆ rŏh Mi, rŏh Prăng ôh ră anai. Anŭn kơ lăng pơ Mi dih anai lu tơpul ơi ah. Anŭn mơi rơngot mơ̆n. Yua hơget lĕ rơngot mơi met wa khua mơduôn ƀing rơgơi kơnâo soh, pơ dih. Pơ thăm kơi thăm gih Ơi Adai iâu glaĭ ta, mơi anai ta ƀuh ta pơheng pơhong yơh ơi ah. Huai ôh tui anŭn. Tui anai. Kâo lĕ brơi ih thâo anŭn thuat anŭn tui anai. Mơi ƀu mơdơi ôh. Blan čơpat anai mơi mrâo mă họp mơ̆. Kơ ƀing nao pơ Geneva dih, ñu wĭt laih. Ñu mrâo pơdah abih, hơget ră bruă ta pơƀuh laih kơ arăng. Tui anai. Sĭt yơh, hlơi pô ƀu kiăng kơ rơngai. Ƀu djơ̆ boh čar ta. Kơ ka Yuan miền Nam miền Bắc kơ đĭ kiăng kơ rơngai mơ̆n. Ñu ngă thâo tlưh hĭ cộng sản anai. Ƀing ñu ngă kơnh. Yua ta ôh. Sa ta kơđiăng mă, tơdah hmâo kơnuk kơna Yuan tal tlâo. Anai yơh ta pơdŏng wĭt, mơi prê ƀiă ƀiă lĕ. Yua kơ mơi prê, anŭn mơi kiăng tơduah mơnuih thâo pơhiăp tơlơi Yuan mơ̆n, thâo pơhiăp tơlơi Mi. Tơdah ta pơhiăp tơlơi Jrai ta hmâo thâo ngŏ anŭn. Anŭn kâo čih abih laih ră anŭn, kâo pơdơ̆ng brơi kơ anŭn bưp mă tuăt brơi ñu set wĭt. Anŭn kâo čih kơ ƀing hlơi amra nao bưp, tơdah arăng hmâo tơlơi phat kơđi kơplah Yuan hă ta. Hiư̆m ta mă pơhiăp. Kâo čih laih. Duarơpăn trang tơlơi Mi, čơpăn trang tơlơi Yuan. Kơ yua kơ tui anŭn, ta kiăng lĕ čô.